placed in our hearts. Y mientras pasaban los días, And as the days went by, le preguntaba al Señor, Señor, ¿qué hablo? I asked the Lord, what do I speak? Y como el Señor ya nos había dado este texto And how the Lord already had given us aquí this en la verse iglesia here in church, un martes, a Tuesday, entonces hace días atrás days back, estaba yo en mi casa I was at my home, y siempre escucho predicadores, tengo unos cuantos predicadores que oigo. and I hear a couple of preachers that I hear. Y cabal, hermano, dije, deja escuchar una prédica del hermano. I said, let me hear this preacher. Y entonces había un pequeño, ¿cómo se llama? Un pequeño, ahí grabación, pues. There was a recording, Y cabal, hermano, ese texto, ¿verdad? and this verse, El hermano lo mencionaba. the brother mentioned it. Y entonces, y creo que Dios, eso es lo que Él va a hacer con nosotros. And I believe this is what the Lord is going to do with us. Entonces, lo tienen, Salmo 65, Psalm 65, del versículo 9 verse 9 al versículo 13. to verse 13. Leámoslo primero en I'm español going to read it first in y Spanish después en inglés. and then in English. Dice, visitas la tierra y la riegas en gran manera, la enriqueces. Con el río de Dios lleno de aguas, preparas el grano de ellos. Cuando así la dispones, haces que se empapen sus surcos, haces descender sus canales, la ablandas con lluvias, bendices sus renuevos. Ahora ponga la atención al 11 y léalo fuerte si lo cree conmigo. Dice, tú coronas el año con tus bienes y tus nubes destilan grosura. Destilan sobre los pastizales del desierto y los collados se ciñen de alegría. Se visten de manadas los llanos y los valles se cubren de grano. Dan voces de júbilo y aún cantan. Amén. Amen. El 11. Verse 11. Óigalo en inglés. You care for the land and water it. You enrich it abundantly. The streams of God are filled with water to provide the people with grain, for you so have ordained it. You drench its furrows and level its ridges. You soften it with showers and bless its crops. You're going to pay attention to verse 11. You crown the year with your bounty, and your carts overflow with abundance. The grasslands of its wilderness overflow. The hills are clothed with gladness. The meadows are covered with flocks. The valleys are mantled with grain. They shout for joy and sing. Amén. Amen. A mí me gustó más en inglés. I like it better in English. You crown the year with your blessings. Yes, you crown. Oiga, you crown the year. Yo no sé si es ese, pero así dice, tú coronas el año con tus bienes, con tus bendiciones. Amen. Pero me gusta la otra parte de abajo, porque aquí dice, y tus nubes destilan grosuras. And it says, and your carts overflow with abundance. Oiga, ¿y qué? And your carts overflow with abundance. Eso. Overflow Overflow. with abundance. Amen. Overflow Yes. es un vaso que no está lleno, Yes. sino que se sobre. Lo llenan demasiado a tal grado que se derrama. It's overflowed. Amen. Aunque el Señor nos ha dicho en su palabra Even though the Lord has told us in His Word que viene un tiempo malo that there's a hard time coming para el mundo, to the world, pero también Él nos ha dicho but He has also told us que los que han puesto su confianza en Él, that those who have placed their faith in Him, trust in Him,
quien confía en Él, He who trusts in him, Él será su proveedor. he shall be their provider. Él será tu proveedor. He shall be your provider. Tome su lugar. You can be seated. El tiempo se fue. The time has gone. Que el Señor me ayude para compartirle esta palabra. May the Lord help us to be able to share this word. El Salmo 65 Psalm 65. es un salmo It's a Psalms. donde se habla de la generosidad de Dios, Talks about God's generosity. pero también del versículo 9 hasta el 13 But from verse 9 to 13, nos habla del cuidado de Dios sobre la tierra. speaks about God's how he takes care of the earth. David habla de una manera David speaks in such a way, poética, in a poetic way. y él comienza a decir: And he starts off by saying, tú tienes cuidado de la tierra. you care for the land. La versión de nosotros dice: visitas la tierra. Our version says you visit the land. Pero está hablando del cuidado de Dios de la creación de la tierra. But he's speaking about how God takes care of his creation, the land. Y después dice: And then after he says, como tú tienes cuidado de la tierra, how you take care of the land, tú haces llover sobre ella. you water it as well. Oiga, tú riegas la tierra. It says you water the land. Y cuando es que ahí, hermanos, hay un montón de cosas que hablar. Because there's so many things to speak just in that verse. Ahí lo que se resalta Right there, what's standing out es la lluvia de Dios. is how the rain of the Lord. The rain of the Lord. The rain, La lluvia de Dios. the rain of the Lord. Por eso lo que entiendo ahí es esto: Is what I understand from this, que Dios tiene cuidado de la tierra that the Lord takes care of the land a tal grado que Él derrama su lluvia sobre la tierra. to such a degree that he waters it with his rain. Y cuando la lluvia de Dios se derrama sobre la tierra, And when the Lord's rain is given to the land, la tierra se convierte en fructífera. the land becomes fruitful. Por eso es lo que dice ahí: That's what it says there. en gran manera la enriqueces, You enrich it abundantly, haciéndonos entender giving it to us understand que la lluvia de Dios that the God's rain, es lo que hace que la tierra it's what makes the land se vuelva fértil. make it fertile. La lluvia de Dios The Lord's rain, es lo que hace a la tierra it's what makes the land ser de bendición para los seres humanos. be a blessing to us human beings. Porque sin la lluvia Without the rain, usted verá la tierra seca. you will see land being dry. Pero cuando comenzó a llover, But when it started to rain, lo que estaba seco the thing that was dry ahora está verde. now is green. ¿Por qué razón? The reason why, Porque la lluvia de Dios cayó sobre la because tierra. the Lord's rain came over this earth. Y lo que logro entender es esto: And what I come to understand is this, que nosotros somos la buena tierra. that we are the good land. Nosotros somos la buena tierra. We are the good land. Y cuando Dios derrama de su lluvia sobre And when the nosotros, Lord gives us his rain, es ahí donde nosotros nos volvemos fructíferos. it is there where we become fruitful. Nos convertimos en una tierra de bendición We are now a fruitful land por la lluvia de Dios sobre nosotros. because the Lord's reign over our lives. Eso es lo que David estaba expresándole a Dios, That is what David was expressing to God, usando el ejemplo de la lluvia literal using the literal rain que hace derramar sobre la tierra literal. that comes over the literal land. Él está diciendo: He is saying, tu lluvia sobre nosotros your reign over our lives es lo que me hace fructífero. is what makes me fruitful. Tu lluvia sobre mi vida Your reign over my life es lo que me convierte en alguien de bendición. is what converts me into a person of blessings. Porque la bendición de Jehová Because the blessing of the Lord es la que enriquece. is what makes rich.
Por eso dice, That's why it says, tu lluvia your rain es lo que convierte a la tierra is what converts the land en fértil, in fertile, en tierra de bendición. in a land of blessings. Por eso la lluvia de Dios sobre nosotros That's why the Lord's reign over our lives es importante. is so important. Porque la lluvia del Señor, Because the Lord's reign, al caer sobre nosotros, when it falls over us, nos convierte it makes us en tierra fértil, in a fruitful land, en tierra productiva. in a productive land. Y después dice, And then it says, con el río de Dios the streams of God lleno de aguas, are filled with water preparas el grano de ellos, to provide the people with grain. cuando así la dispones. For so you have ordained it. Cuando habla del río de Dios, When it speaks about the stream of God, se refiere a la lluvia que cae sobre la tierra. speaking about when the rain falls over the land. Los sembradores van a entender esto. The people who are planters will know this. Para poder sembrar en la tierra, To be able to plant in the land, se necesita que la lluvia caiga primero. you need rain to fall first. Y cuando la lluvia desciende sobre la tierra, And when the rain descends over the earth, entonces el labrador then the laborer, dice, says, es tiempo de sembrar. it's time to start putting in seeds. Es allí donde llego a entender algo. And it's where I've come to understand Que la lluvia, that the rain, al caer sobre la tierra, as it falls over the earth, no solo la vuelve not fructífera, only does it make it fruitful, sino que la prepara but it also prepares para it que los hombres siembren en ella. so that they are able to make fruit in it. Por eso dice en esta versión, That's why it says in this version, tú con tus arroyos caudalosos you were your streams of water, haces crecer los trigales. you make it grow the grain. Así preparas el campo. That's how you prepare the field. Entonces llego a entender dos cosas. So I've come to understand two Número things. uno, Number one, la lluvia de Dios the Lord's rain nos convierte en una tierra fértil. makes us into a fertile land. Cuando la lluvia de Dios cae sobre alguien, When the Lord's rain falls over someone, ese hermano, esa hermana, that brother or that sister se vuelve fértil. makes them fertile. Se vuelve fértil. They become fertile. Comienza a ser un hermano productivo. They become a brother that is productive. Viene a ser una hermana de They bendición. become to be a sister of blessings. La esterilidad se va. All the sterile goes away. Es que la lluvia de Dios, It's because the Lord's rain, eso que usted siente en cada culto, that what you feel in every service, eso es importante. that is important. Eso es importante. That is important. Esa es la lluvia del Señor. That is the Lord's rain. No solamente nos ha convertido en una tierra fértil, Not only has He converted us into a fruitful land, sino que esa lluvia but that rain nos ha preparado. has prepared us. Se lo voy a decir de esta I'm going manera. to say it in this way. Nos ha preparado It has prepared us para una gran cosecha. for a big, Ay, Dios. ¿No oyeron la profecía hoy? did you not hear the prophecy today? Todo está alineado. Everything is aligned. Todo está alineado. Everything is aligned. Lo que Dios hace, What God is doing, lo hace He will do it en el tiempo de Él. in His time. Y todo lo que Él va a hacer And everything that He will do, es porque Él ya lo planeó because He desde la already eternidad. planned it in eternity. Por eso Él dice en su Why palabra, He says it in His word. ¿quién podrá estorbar los planes de Who Jehová? can disturb the plans of God? Por eso la lluvia está cayendo sobre nosotros. That's why the rain is falling over us, Porque Él nos está preparando because He's preparing us para venir a ser
so that we can come to be una tierra de bendición, a land of blessings, una tierra fértil, a fertile land, una tierra que va a producir al 100 por a uno, land that's going to produce 101%, una tierra que está siendo preparada para una gran a cosecha. land that is being prepared for a grand harvest, La lluvia de Dios. the rain of the Lord. Amén. Amen. En el 10 dice, 10 says, haces que se empapen sus surcos, you drench its furrows haces descender sus canales, and level its ridges. la ablandas con lluvias, You soften it with showers bendices sus renuevos. and bless its crops. Ahí hay algo importante. There's something important there. Cuando la lluvia de Dios cae, When the Lord's rain falls, no solamente nos convierte en tierra fértil, that not only convert us in fruitful land, no solamente nos prepara para una gran cosecha que se aproxima, doesn't only just prepare us for a grand harvest that is to come, sino que la Biblia resalta dos but cosas. the Bible stands out two things. Que la lluvia de Dios desciende. That the Lord's rain, Número uno, para empapar la tierra. it drenches. That's its number one purpose. Número dos, Number two, dice, para ablandar lo que está duro. to soften what is hard. Una tierra dura no sirve para sembrar. Hard land is not good to sow. Una tierra seca tampoco sirve para sembrar. Dry land isn't good to sow as well. Por eso Dios dice en su palabra, God says it in His Word. estoy derramando mi lluvia sobre de I'm ustedes filling you up with my rain para que ustedes se empapen. so that you can be drenched. Y cuando la tierra viene a ser empapada And por when la the lluvia, land is drenched by the rain, esa tierra se vuelve suave. that land is softened. Hay cosas en nuestra vida que se han endurecido There's things in our life that y become que hard. solamente la lluvia de Dios lo va a ablandar. Only the Lord's rain is able to Cuando soften la it. lluvia de Dios cae sobre tu When the vida, Lord's rain comes over your life, es que Él te está empapando He is drenching you. para que las áreas duras se vayan suavizando, Everything that is hard becomes para que la softened, semilla de la so palabra that the seed of the word produzca, produce, crezca. grow. Es que, hermano, por eso dice ahí, That's why it says there, con tu lluvia haces ablandar la tierra. you make the land soften with your rain. Mire, yo conocía a unos hermanos I knew a couple of brothers que no creían en esto. that they didn't believe in this. Esto que usted siente aquí. What you believe, what you feel here. Ellos dicen, no hay necesidad de eso. It says there's no need for all that. Ya tenemos la palabra. We have the word. Y es cierto, ya tenemos la palabra. And it's true, we do have the word. Pero hay una diferencia entre un hermano empapado And there's a difference between a brother who is y un drenched hermano seco. and a dry brother. Hay una diferencia entre alguien que ha sido ablandado por la lluvia de Dios, There's a difference between someone who's been softened by God's entre un rain hermano que está endurecido. and a brother that is hard. ¿Sabe qué pasó? You know what happened? Un día One day, abrí el servicio I opened the service y entonces estaba allá and they were over there. y yo pude mirar cómo cayó lo de Dios sobre aquella persona. And I saw how God's being poured out into that person. ¿Y sabe qué pasó? And you know what happened? El Señor la levantó, hermano. The Lord lifted her up. Se espantó, se agarró de la silla. She got scared. She held on to the chair. Es que cuando la lluvia de Dios cae, hermano, When the Lord's rain pours over you, uno es ablandado, one is softened. uno es One suavizado. is softened. Por eso, eso era lo que el salmista, hermanos, está diciendo. And that's what the psalmist was trying to say. Usando la tierra literal y la lluvia literal. Using the literal land and the literal rain. Entonces le leo en esta versión. I'm going to read it in a different version. Tú empapas los surcos de la tierra You drench its furrows y nivelas sus terrones. and level its ridges.
ablandas la tierra con lluvias abundantes Soften the land with abundant of rain y bendices sus productos. and bless its productivity. Empapar, You have to drench, nivelar, level. porque a veces, hermanos, ¿ya? Sometimes Se nos sube. we think high. Y la lluvia de Dios sirve para eso, And the rain of the Lord makes us para leveled, nivelarnos. to make us level-headed. Entonces, y eso es lo que Dios está haciendo con esta iglesia. And that is what God is doing with this church. Él está derramando de su lluvia sobre He's nosotros pouring over his rain over para us, hacernos empapar, to drench us, para ablandarnos, to soften us, para anivelarnos, to level us, para prepararnos, to prepare us. para que esa palabra, la buena semilla de la That palabra, good seed of the word pueda producir fruto en can nosotros. produce fruit in us. Por eso el Señor dice: That's why the Lord says salió el sembrador the sower went out y aventó la semilla, and he threw the seeds. pero algunas semillas But some seeds, cayeron en tierra buena, they fell in good land, en una tierra in a preparada, prepared land, en una tierra fértil. in a fertile land. Y cuando la semilla cayó en la tierra When fértil, the seed fell on that fertile la land, semilla germinó, the seed finished, la semilla creció the seed grew, y dio fruto and it gave fruit al 60, 60 al to 70 70 y al 100 por and uno. 101. ¿Por qué? Why? Porque fue una tierra fértil. Because it was a fertile land. Dios la preparó. God prepared it. Para eso sirve la lluvia de That is Dios. what the rain is for. Para eso sirve. That's what it's for. Por eso en el versículo 11 dice: Because in verse 11 it says, tú coronas el año con tus bienes you crown the year with your blessings, y tus nubes destilan grosura. and your carts overflow with abundance. ¿Qué es lo que está diciendo el Señor ahí? What is the Lord saying here? Cuando el Señor dice: When the Lord says, tú coronas el año con tus bienes, you crown the year with your blessings, Él está diciendo He is saying que Él es el que colma el año con sus bendiciones. He is the one that gives the year the blessings. Que Él es el que derrama sobre nosotros He is the one that pours out sus over us beneficios, His benefits, sus His bendiciones. blessings. Entonces por eso le he puesto That's why I put today, el año 2024. the year 2024, Dios lo coronará de sus bienes. God will crown it with His blessings. Dios lo coronará con sus God is bendiciones. going to crown it with His blessings. Por eso Él nos decía: That's why He told us Él enderezará mesa delante de ti, He will fix the en table before presencia de you, tus in the angustiadores. front of your enemies. Comerás, You will eat. te saciarás de la You mesa del will eat from the Señor. Lord's table. Hey, brother. Eso es lo que entendí yo. And that is why I understood. Estábamos sentados ahí con mi I esposa was sitting there with my wife, y ella me dice: mira. and she said, look. Y entonces leí: And I read, tú coronas el año con tus bienes you crown the year with your y tus blessings, nubes destilan grosuras. and your carts overflow with Ese abundance. texto está diciendo That verse is que saying Dios es el que coronará este año God is 2024 going to crown the year con sus 2024 bendiciones, with His blessings, con sus with His beneficios. benefits, Y no solamente eso, and not only that, sino que derramará sobre But He will nosotros pour de su over us abundancia. His abundance. Por eso el Señor dijo hoy: That's why the Lord said today, yo los quiero santificar, I want to sanctify you. porque yo voy a hacer algo grande con God is going to do ustedes. something big with you all. Él es el que coronará este año con sus bienes. He is who will crown this year with His Esa es la bounty. palabra.
Y vamos a caminar en esta palabra. And we're going to walk in this word. Él coronará con sus He bienes will el crown- año 2024. Crown with his goods 2024. Aunque las noticias digan que viene tal cosa, If the news say otherwise, pero la palabra del Señor dice otra but cosa. the word of the Lord tells me another thing. Le leo en esta versión. I'm going to read in a different version. Tú colmas el año de bendiciones You give the year, y tus nubes derraman abundancia. and your clouds give the abundance. Está hablando de bendiciones It's talking about blessings, y está hablando de la abundancia de Dios. and it's talking about the abundance of God. Claro que vienen cosas feas, Sure, there's bad things are coming, pero hay una diferencia entre los del mundo y nosotros. but there's a difference between the world people and us. Se lo repito de I'm vuelta. going to repeat it one more time. Hay una diferencia entre ellos y There's a nosotros. difference between them and us. Nosotros somos pueblo bendito de Jehová. We are the blessed people of the Nosotros Lord. no somos de ellos. We are not from them. Nosotros somos de Dios. We are from God. Acuérdese lo que dijo el Señor. Remember what the Lord says. Yo os saqué del mundo. I took you out of the world. Ya no somos del mundo. You are no longer of the world. Nosotros somos de Dios. We are now from God. No se confunda. Don't get confused. Por eso el Señor dice, That's why the Lord says, este año 2024 this year 2024, I'm los voy a colmar con mis going to bienes. shower you with my blessings. Los voy a colmar con mis I'm going to shower you bendiciones. with my blessings. Y no solamente eso, And not only that, Él va a derramar de su abundancia sobre He's going to pour nosotros. over His abundance over us. Y toda la gente sabrá And all the people will que lo que know nosotros alcanzaremos y poseeremos that we should go forward. es por el Dios que nosotros servimos. It's because of the God that we serve. Es por el Dios que nosotros The servimos. God that we serve. ¿Por qué crees que David dijo, Why do you think David said, joven fui y he envejecido I was once young, but now I'm older, y no he visto justo desamparado, and I've never seen a just ni forsaken sus hijos or their que kids mendiguen por pan? to beg for bread? Así lo dice. That's what he says. No he visto a un justo desamparado, I've never seen a just forsaken, ni los hijos de los justos nor their children mendigan por pan. to be asking for bread, begging for bread. Dígale al que está a tu Tell lado, the one who's next to you, Dios colmará este año God is going to overwhelm this year con sus bendiciones. with His blessings. Amén. Amen. Que lo lea la hermana en inglés. 11. Oiga, In English it says, you crown the year with your bounty, and your carts overflow with abundance. le voy a dar otra chance a la hermana que lo lea como que si lo cree. You crown the year with your bounty, and your carts overflow with abundance. Oiga, el salmista David sabía The psalmist David knew que Dios era el que colmaba sus años de bendiciones. it was the Lord who overwhelmed his year with blessings. No se trata del país en que estamos. It's not about the state that we're in. No se trata de Wall Street. It's not about one street. No se trata de Naciones It's Unidas. not about United Nations. Se trata del Dios que It's servimos. about the God that we David serve. decía, I tú said, eres el que colma mis años de God bendiciones. that overwhelms my Tú year with eres el que blessings. derrama de tu You abundancia are the sobre one that pours out nosotros. abundance over us. Overflow. Overflow. Eso. You crown the year with your blessings. Amen. Ah, me gusta esa palabra. Es que esta palabra no solamente está aquí, It's not that, ha bajado aquí. that is not in my ear. It's in my heart. Es que la palabra tiene que bajar a nuestro espíritu. The word has to come You in our crown spirit. the year with your blessings. Tú coronas
mis años con tus bienes y de bendición. Crown my years Y with your derramas de tu abundancia sobre mi vida. bounty. Pour out with your abundance. Eso es lo que el Señor tiene preparado para nosotros. And that is what the Lord has prepared for us. Por eso Él derrama su lluvia sobre That's nosotros. why He pours out His rain over us, Porque Él nos está preparando para eso. as He's preparing for us for that. Amén. Amen. Entonces lleguemos hasta allí, mira, 5 para las 6. We'll hold off there. Por eso cuando el Señor me daba ese texto, When the Lord was giving me that verse, decía, Señor, gracias I por said, esa palabra. thank you for that word. El año pasado el Señor nos dio una palabra Last year, the Lord gave us a word, y caminamos en esa palabra. and we walked in that word. Ahora Dios nos vuelve a dar otra Now palabra the Lord gives us another word para caminar en esta to palabra. walk in that word as well. ¿Cuántos están listos para ver lo que el Señor Who va a is ready hacer? to see what God is going to do Póngase with sobre us? sus pies. Go over your feet.